Manera algun di boso por sa, mi ta bai entrega mi titulo aki poko dia na Nicaragua. Ta bai ta e di diesinco aniversario di Teen Universe International y e organisacion aki tin su diesinco aña di existencia cu ta un tiki ironico pasobra cu e piesanan cu nos ta bai entrega ta haci por di driftwood. E driftwood ta dura ongeveer aproximadamente diesinco aña pa yega na su destino final. Anto mi ta kere cu e piesanan aki no solamente ta representa Aruba, no solamente ta representa mi ekipo, pero sino tambe representa ami como persona. Mi por a pasa den un trayecto mescos cu e piesa aki, pero el a yega na su destino final y el a bria y bira algo sumamente maraviyoso. Y mi ta kere cu e mi trayecto y e organisacion y e titulo aki no solamente tin su cargo como e peso riba mi riba mi cabes, pero sino tambe e peso di responsabilidad y a forma mi den e hende muher cu mi ta awendia. Awenochi nos a entrega nos 75 pieza pa Giza por hiba na Nicaragua pa asina pasa su trono pa e next Miss Teen International cu ta bay ta cargando e trono di Giza. Y pa nos ta hopi importante pa inculca arte den e parti aki. Anto pesey nos a dicidi cu nos ta bay duna 75 obranan traha door di Alejandra Vallejo pa e certamen aki. Lo que ocurrió fue que el driftwood representa muchas cosas, entre todas son, es una madera que viene de muchos lugares del mundo, exactamente no sabemos dónde, pero estamos hablando de Miss Teen Universe 2026, donde no, nosotros nos sentimos orgullosos de Guisa María por ser la primer reina universal que está representando Aruba. El driftwood es una madera del mar que ha estado en el océano por muchos años y representa de alguna forma a todos nosotros de diferentes partes del mundo porque somos multiculturales. En este caso es Guisa María que está representando Miss Teen Universe y va a entregar la corona en Nicaragua. Entonces son unos pequeños souvenirs que vamos a entregar a diferentes, a las reinas, a los jurados y cada madera representa a cada persona. En este caso, diferentes países. Sumamente agradecido pa tur hende cu a pusha mi, cu a apoya mi, cu a empuha mi pa sigui padilanti y nunca stop di kere den mi. Mi a ser conoci cu diferente personanan rond mundo, diferente paisnan, mi a bay diferente fashion shows, por ehempel New York Fashion Week, cu tabata un di mi soñonan. Kiermen mi lo bisa cu e titulo aki no solamente tabata un soño, pero sino m'a haci diferente soñonan realidad. Tin masha hopi hende mes, pero mi ta kere cu mi kier agradeci tur mi ekipo, tur esnan cu a yuda mi, mi famia, e ekipo tambe di Teen Universe cu a sigui yuda mi durante mi trayecto y mi ta kere cu e piesanan aki ta representa nos como e por ta un pisca chikito, nos por ta un isla chikito, pero cu un corazon grandi y esey mi ta kere ta e mensahe cu mi kier trece padilanti.